Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammad, tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd, hadirin wal hadirat yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan yang penuh berkah ini, mudah-mudahan kita semua ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena kita berada di tempat yang penuh berkah ini, masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita diberkahi oleh Allah? Karena kita berada di bulan yang penuh berkah. Kenapa kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena kita berada pada waktu yang penuh berkah ini. Sebagaimana doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Ya Allah, ya Allah, berkahilah umatku, ya Allah, fi bukuriha, pada pagi harinya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla subha, man shalla subha," nigi-nigi tau massempajang subuh, barang siapa yang menunaikan salat subuh, fahuwa fi zimmatillah, maka dia senantiasa di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan selawat yang senantiasa kita lantunkan, mudah-mudahan selawat yang senantiasa kita baca siang, pagi, siang, petang, malam, ana al-laili wa ana an-nahar, insya Allah senantiasa kita mendapatkan keberkahan selawat. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya salatan, man shalla alayya salatan," nigi-nigi tau massalawa riya, salatan, ekkaciceng, barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali selawat, maka Allah akan senantiasa memberikan selawat kepadanya 10 kali lipat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana di waktu tarwih saya menyampaikan makkedae engka tellu kesempatan yang diberikan kepada orang di bulan suci Ramadan yang sama sekali tidak diberikan di bulan-bulan yang lainnya selain daripada bulan suci Ramadan. Kegana iyaro? Nomor seddi, kesempatan untuk melaksanakan tarwih. Ya. Kesempatan untuk melaksanakan ibadah tarwih. Iya. Kenapa? Nasaba sempajang tarawewe iyami wedding ipapole narekko okkoi uleng Ramalang. Kapan di luar bulan suci Ramadan? Wallahi tidak akan ada lagi salat tarwih selain daripada bulan suci Ramadan. Olehnya itu, ketika kesempatan yang Allah berikan kepada kita untuk hadir, berada pada waktu itu, maka janganlah engkau sia-siakan kesempatan emas yang Allah berikan kepada kita. Ya. Yang kedua, ya. Apa yang kedua? Yaitu kesempatan untuk memberi buka puasa. Kesempatan mappabuka, mappanre, memberi makan, membantu saudara-saudara kita, memberikan pertolongan kepada saudara-saudara kita, memberi buka. Maka siapa yang memberikan buka puasa, maka Allah akan memberikan pahala sama dengan pahalanya tanpa mengurangi orang yang melakukan puasa itu. Olehnya itu, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wa ta'awanu man naffasa an akhihi, man naffasa an akhihi kurbatan min kurabid dunya, naffasallahu anhu kurbatan min kurabid dunya wal akhirah." Mungkin ada saudara-saudara kita yang makanannya sulit untuk dia capai. Mungkin ada saudara-saudara kita, engka sulessuretta, anre sipennena maperri situju, anre sipennena maperri sirapi. Sementara kita masih ada yang Allah berikan kelebihan, maka mari kita menolong mereka. Man naffasa an akhihi, nigi-nigi tau bantui sulessurenna, barang siapa yang menolong saudaranya, kurbatan min kurabid dunya, dari setiap kesulitan-kesulitan yang dia rasakan di waktu dia masih hidup di dunia, naffasallahu anhu kurbatan min kurabid dunya wal akhirah, maka Allah akan menolong dia dari kesulitan, kesukaran, baik di dunia maupun di hari akhirat nanti. Hadirin jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, di bulan suci Ramadan ini, mari kita memperkuat tolong-menolong antar sesama dengan memberi makan, memberi buka puasa, membantu saudara kita, berikan sembako, bagi-bagi minyak, bagi-bagi boka, ya. Jangan disimpang. Ya, iko engka weddingngi, ibagegengngi, iko engka wedding ibantungengngi sulessuretta, insya Allah kita bersyukur kepada Allah. To sukkuru ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala narekko idi mo bantui sulessuretta. To sukkuru lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala narekko idi mo tulungngi sulessuretta. Wallahu auni fil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Hadirin jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yang terakhir, kesempatan yang Allah berikan kepada kita di bulan suci Ramadan, yaitu kesempatan bersungguh-sungguh mengarahkan semua kemampuan, mengarahkan semua tenaganya untuk mencari malam Lailatul Qadr yang Allah rahasiakan waktunya, yang Allah rahasiakan tempatnya, yang Allah rahasiakan kapan dan di mana, apakah di malam pertama, malam kedua, malam ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, kedelapan, sampai ke-30. Allah tidak tentukan malam itu. Allah tidak akan tentukan di sinilah malamnya turunnya Lailatul Qadri. Di mana Lailatul Qadri? Orang yang menghadiri pada saat itu seperti beribadah 1000 bulan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Hari di mana Allah muliakan hanya satu malam, pallebbirenna pada elona narekko makkasiwiangngi 1000 wenninna, naiya ero 1000 wenninna, naiya ero 1000 wenninna, 1000 ulenna, ya, min alfi syahr, tania 1000 wenninna, 1000 ulenna, naiya ero 1000 uleng, iyanaritu pada elona narekko makkasiwiangngi kurang lebbi 80 taung. Hadirin jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro loni liseriwi. Iya, pamegaiwi sempajatta, pamegaiwi pakkasiwiatta, pamegaiwi baca Quratta, pamegaiwi passidekkata, pamegaiwi sumbangatta, pamegaiwi sekketta. Insya Allah, mudah-mudahan iyaro matu mancaji laleng nangka naola lete pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, ri wettunna denre Po Imang, ya, sambungi carita wennie. Wettunna denre Po Imang mappasempajangngi, iya. Iye Po Imangnge sibawa nangnge anak mudaewe mapperkarai, sudah masuk, iya, di pengadilan agama, ya, pengadilan negeri, masui perkara besar, ya, maloppo persoalanna, nasaba magai rupanna Po Imang boroni napakkua tonjokang dari anak muda yang besar, ya. Nattongeng-tongengi metto jagguru Po Imang, ya. Ya. Makanya biasa ya, Pak, metoka mancaji imang. Ya. Magini wedding mappakkoro, jamaah yang dimuliakan Allah, mappakkue kissana he. Engka koro anak muda, anak muda baru tama masigi, anak muda yang baru insaf, engka mopi tatto'na, yero tatto'na ro tatto' naga, nagana mangolo saliweng mopi, depa nangolo laleng. Insaf, baru taubat, masuk di dalam masjid sholat Isya. Mappassempajang, massempajang issai, lolongeng imang, imang de namenga. Ya. Alena bawang melo nacculewi alena, de naperhatikangngi jamaahna makmunna munri. Akhirnya, Po Imang setelah takbir membaca suratul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Lettu waladdallin. Wettunna baca Al-Fatihah, setelah dia membaca surah Al-Fatihah, dia lanjut membaca tania surah-surah pendek, surah-surah lampe. Aga nabaca? Surah Al-Baqarah. Iya. Makkeda nangnge nabaca silampa, nabaca dua lampa, depa naroko. Nabaca tellu lampa, depa nagas matteru, gaspol. Sampai tiga lembar, makkeda nangnge anak mudaewe baru toba, yang baru nappe menga, nappe mita masigi. Iya, baru dia masuk di dalam masjid, langsung masuk sholat Isya. Wettunna ro nangngero, makkedani anak mudae, "De namarigaga. Malampe bacana Po Imang, iya mega-ega toi appalanna. Mudah-mudahan matero, iyaro maturo lollo i dosae. Iya, mudah-mudahan matiro tassusu manengi dosae." Sampainya Po Imang membaca satu surah, surah Al-Baqarah, 200, kurang lebih 280 ayat. Seddi dua juz lebbi, Pak. Yeko ero, yeko iya baca ero surah Al-Baqarah, tudang-tudang baca, ya melo 3 jang, 4 jang nappa temme kapang. Iya. Yeko mappassempajang ini baca kira-kira siaga ittana. Makkedani penangi anak mudae, malampe bacana Po Imam, mega-ega tu appalanna. Roko. Pura roko, lanjut rakaat kedua. Makkedani atinna annang anak muda, nulle detto na kapang na malampe ro pada-pada rakaat pertama. Pura nabaca Al-Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wettunna ro nabaca surah Al-Fatihah, makkeda nulle detto na malampe. Nabacasi surah Ali Imran. Nabacasi lampa depa naroko, napatterru dua lampa depa namenga, namba tellu lampa nagaspol matterru, gangkana selesai. Gangkana selesai, mannuko-nukoni po ennang senna. Mammulani mannuko atinna ennang anak muda. Yapo nangero makkeda mudah-mudahan malampe bacana Po Imang, malampe toi mega-ega toi appalanna. Selesai tahiyat pertama, rakaat ketiga lanjut. Selesai rakaat ketiga, rakaat keempat lanjut. Selesai rakaat keempat, mabbere sellengngi Po Imang. Purana mabbere selleng Po Imang, makkedde'i Po Imang. Pura mabbere selleng, makkedde'i Po Imang. Mangolo, tojoi Po Imang okko yolona makmungnge. Wettunna tojo Po Imang okko yolona makmungnge, mabbere selling makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Aga naseng Po Imang? Makkeda Po Imang, "Makmungku maneng, addampengika maraja, assempajang pemengngi, nangngi walluppaiwi majjenne." Apa yang terjadi, jamaah yang dimuliakan Allah? Iyennangnge anak mudaewe engka mopi sipa-sipa paremanna, de naseddingi alena maju lo yolo, najagguru Po Imang. Akhirnya nang aga agguruang melo iyala idi'e, khususnya yang memimpin imam, khususnya yang memimpin makmum, yang menjadi imam salat, makkeda ero melo iyala imam, makkeda iyako to mabbere jama, de'ne yacculewi alewe idi imangnge. Namo pakkapala korakki, namo makanja pineddingnge, mesti soroki jolo giling lo munri mite jamaata, mite makmunta. Mage, niga ammaneng missengngi ri munri engka tomatoa, de nulle tettongnge. Niga ammaneng missengngi engka kore munri engka anana. Niga ammaneng missengngi kore munri engka tau malasa de nulle tettongnge. Yapo ko massempajang ale-aleki, yapo ko massempajang ale-aleki, de namarigaga, idi mani macculewi, idi mani matoro'i, idi mani papolli gasna, meloki baca seddi geso'na nappa roko, de namarigaga. Tapi kapan kita salat berjamaah, mesti kita lihat, tangnga-tangnga tu iyero, tangnga-tangngai. Aja na mannoko-nokoni makmungnge depa melo roko. Tenre manenni ajena ko tomatoae, depa namenga Po Imang, sibbicini munri anak mudae, anrasini tomatoa yolo. Makkeda ibu-ibu e munri, de wisseng ero ningngari simale ro imang iyero yolo. Hancur bere jamaah. Niga madosa? Idi imangnge madosa. Kenapa? Kita tidak bijak melihat kondisi perbedaan di antara para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di bulan suci Ramadan ini, makanja essa narekko mege-ege appalanna, makanja essa narekko makanja-kanja malampi-lampi ibacae, tapi musti matowi iperhatikan jamaah yang dimuliakan Allah, jangan sampai madosai tauwe gara-gara idi. Jangan sampai madosai tauwe gara-gara idi. Engka nengka sewa wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam massempajang ale-alewi, wettunna massempajang ale-ale, engka tau maddoriwi, namalampe apo bacana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maccio i munri, de naroko-roko, sehingga apa yang terjadi, jamaah yang dimuliakan Allah? Alena mato nasaba iyaro wettu massempajang ale-alewi, namaccio, namalampe bacana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sining tomatoa malebbiku, sulessureng malebbiku iya engkae riamasewi ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro idi manengnge, alhamdulillah, to sukkuru narekko engkai adisi-disingeng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, to sukkuru narekko iye mata. Mata ini masih bisa melihat. Mata ini masih bisa melihat. Telinga ini masih bisa mendengar. Narimakkuannanaro iyako makkita mopi ro loni me pakke guna madecengngi, jamaah yang dimuliakan Allah. Timpa-timpai ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Seddi ayat, dua ayat, tellu ayat, eppa ayat, lima ayat. Nasaba magai? Engka nengka sewa wettu matu. Engka nengka sewa wettu matu. Yero rupa tauwe makkalariang maneng pole ri bolana. Paggalungnge rewe ri bolana. Paddare'e lari rewe ri bolana. Pakkantoro'e nasalai kantoro'na. Iya. Namo massangki ero wettue, makkeda passangki napodangngi paggalungnge, "Magani, Pak, isangkini ga galungnge?" Makkeda paggalungnge, "Sangki bawanni, sininna tu wassele'na, ala manenni tu wassele'na." De'na najampangiwi. Rewe ri bolana. Rewe ri bolana. Makko maneng sininna tauwe sisibue saliweng rewe maneng pemeng ri bolana. Pak, Bu, Pak, Bu, rewe i kira-kira maga ero wettue? Rewe kira-kira maga ero wettue? Rewe maga, Pak, Bu? Meloki missengngi? Meloki? Insya Allah, matu pesikoni ni sambunga makkeda, rewe i maga ero wettue rupa tauwe. De gaga tau de nasibu ero wettue. Rewe maneng, jamaah yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan nawerengngi adisi-disingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naipatterrusi pemeng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتضرعنا وتخشعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. وفقنا الله جميعا إلى ما يحبه ويرضى، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.